Babohi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs, re a le dumedisa le tsatsi la kajeno. Re leboha Ntate Modimo ka mehawelo ya hae. Re bona dipula tsa mahlonolo, mme re sentse re leboha ke hona. Mme re tlatla utlwa lentswe la hae le batlang ho hlohonolofatsa ka lona, e le leo a le tshwantshang le pula e kekeng yana ebe ha e etse mosebetsi. Kajeno lena re na le moruti Nako Mekeledi. Ke yena ya tlatla a re sebeletsa, mme re sentse re mmeha ho Morena. Re kopa hore le lona babuhi hohle moo le leng hona teng, le mo rapelle hore ha tla ho roba bohobe a fana ka lentswe, ditaba tseno tle di sebetse molemo bakeng sa ho lokisetsa mmuso wa mahodimo o tlang haufinyane. Ke kopa hee Ntate Nako, Ntate Mekeledi a ko dumedise babuhi ntate. Ke a le dumedisa babohi ba tshebeletso ya rona ya Sesotho Sermons and Programs, mme ke le dumedisa ka lebitso le matla la Jesu Kriste Morena wa rona ya tlang ho kgutla hape kgetlo la bobedi. Haleluya. Amen. Ke kopa ntle le ho ya kae kapa kae ntate, ke be se ke etsa thapelo e le hore ke tle ke o siya le bona babuhi. Ntate wa rona ya ratehang ya lokileng ya mahodimong, re o boka ra o rorisa Morena Jehova ka mehawelo ya hao ntate e metjha ya hoseng holo. Nako ke ena eo re fileng yona, eo mohlanka wa hao moruti Mekeledi a tlang ho fana ka lentswe. E ne le wena ka sebele a lokela ebe o eme o bua ka lona, empa o kgethile ho sebedisa yena. Re kopa o bue le rona, re mametse, re lokisetse mmuso o tlang haufinyane ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. A ke leboya haholo moholo wa ka, ke qala pele mohlomong ka ho leboha kananelo ya bosebeletsi ba ka programong ena Sesotho Sermons, letsatsing lena le ikgethang la Morena leo a le hlohonolofaditseng, haholoholo hore re tle re arolelane ha mmoho bohobe ba hae e leng mohobe wa bophelo. Ke ratile hobane o so ananetse taba ya tlhohonolofatso e kgolo haholo ya dipula tse ntseng di re nela. Mohlomong le ha di bile di tsamaya le serame mona le mane, empa re se re tjho re ho tletleba ke botho, empa teboho ehlile ya ke nke motho le kgalalelo ka tsela e tshwanang. Le ha o le jwalo, ke rata hore ke tle ke amohele momamedi yohle moo a leng teng tshebeletsong ya rona Sesotho Sermons and Programs, mme ke tle ke hlahise tsatsing lena hore sehloho sa rona seo re tlang ho tsepama ho sona therong ya letsatsi e tla ba se sekgutshwane empa se bileng se le setelele ka tsela e tshwanang, mme sona re se qotsula e le hobane re ipapisitse le mangolo a halalelang ha Paulus ya ngolla phutheho ya Baheberu, mme sona re tla nka ka mantswe a makgutshwane fela a reng re ntse re tadimile ho Jesu, kapa re tadimile ho Jesu. E mong le yena ka ebe ka mantswe a fapaneng a re shebile ho Jesu, mme taba ena nang ke taba e pharalletseng eo qetellong ya letsatsi Morena a tlang ho bua ka rona ka yona. Mme ho sa le jwalo, ke rata hore ke tle ke behe qholotsong ena dihlohong tsa rona hore e tle seke ya ba ntho e lebalehang. Ha o ka thola wa sheba tshobotsi ya bophelo, o tla fumana hangata re tshwantshe le leeto. O bo utlwe motho e mong a re leeto le bophelong mona re leetong, mme ha re le leetong ka bomadimabe, o tla thola hore ho ye ho tswe matshwenyeho a tsela. Ka lehlakoreng le leng ha o tsamaya ka koloi, ho ka etsahala ya robeha wa fellwa ke petrole. Ka lehlakoreng le leng o tsamaya ka koloi, wa thola hore ha ona le matshwao tseleng. Empa taba eo ke buang ka yona matshwenyeho a leeto lena la bophelo, ka nako nngwe a fetohe sebopeho kapa tshobotsi se kareng ke matshwao a tsela, mme ha o sa a ele hloko, o ka teneha ke ona, e kaba koloi e ka hlahelwa ke kotsi kapa wena wa hlahisa ba bang kotsi. Ka mantswe ana le a mang, sena se tlisa tlhokomelong hore haeba o le leetong, o lekaneng hore o elekele hloko matshwao a tsela e le hore o tsebe ho fihla moo yang o bolokehile, le hore ba bang ba le tsamaisanang tsela le bona ba bolokehe kgahlanong le wena. Mme sena nang ke rata hore ke tle ke reng ba bangata ba e ba qale leeto, mme ba bang ba le qala leeto lena ka bomadimabe ba sa itukisa, ha ba bang bona ba hle ba itukisetse hore seng se ka hlahang leetong
e ka ba tsietsi ya tshohanyetso kapa eng kapa eng ba e lebelletseng bonyane ba be bana le moralo wa bobedi hore ba tle ba hlole ketsahalo e feng. Empa le ha le jwale ke rata hore ke tle ke re boholo ba batho ba qalang leeto hangata re hlokomele ha se ba bangata ba le phethelang. Le ha o le jwalo ho ntso ho na le karolo e nngwe ya ba le phethelang ho ya fihla qetellong, ka ha mohopolo wa bona kelellong e le seo ba batlang ho se fihlela qetellong ya leeto. Ke ka tsela eo ke ratang hore ke tle ke le meme babuhi ba Sesotho Sermons and Programs hore re tle re shebe ha mmoho ha moapostola a bua le rona lengolong la Baheberu, ho ngolla Phutheho ya Baheberu moo ka mantswe a ikgethileng kgaolong ya 12, mme teng ha o bala ho tloha ka temana, mohlomong re ka re ka temana ya pele molemong wa ba kekeng ba kgona hore ba be ba e fihlele. Bibele moo e se re bolella ka mantswe ke ana. Jwale he le rona re tetswe hare ke leru le lekalo la dipaki, a re keng re lahleleng tsohle ho re imelang le sebe se re tshwasang fela, mme re ke re mathe ka sebete peisong eo re e peetsweng. Ha bala temaneng ya bobedi moo ke bala ke ipeleta hore motho a tla ikusise e re ntse re tadimile ho Jesu, e le moo sehloho sa rona sa letsatsi se hlahang teng. Bibele ha e tswela pele mono re e le moqadi le mophethi wa tumelo. Bibele e re ya mamelletseng le sefapano ka lebaka la thabo eo a e beetsweng, a sa kang a re letho le ka dihlong, a ba a ya dula letsohong le letona la torone ya Modimo. A Modimo o hlohonolofatse palo ya lentswe, ke etse thapelo e kgutshwane. Morena Modimo a ratehang, ha o bua ka nna mohlanka wa hao, a ko bue le mobuhi morena ya tlang ho kgahlana le kgatiso ena, e le hore morena mosamo hao e tle se ke ya ba fela hore e tle motswele molemo, empa e ke e fetole tsela wa shebang bophelo ka yena ho tloha ka jeno. Ka lebaka la tataiso ya mo halalelang, re fe manolo e phethahetseng ya lengolo ka Kriste monane ke a leboha. Amen. Lengolong lena leo re qetang ho le sheba, jwalo ka ha ke thulo hore sehloho sena nang e ka re hoja se sekgutshwane empa ka lehlakoreng le leng se le setelele. Ha o se sheba o tla fumana hore e ka re hoja ke hlama e beuweng fela mono kapa bohobe bo setintana bo ho seng mang kapa mang ya ka batlang ho bo tshwara. Taba eo ke nang le thahasello ya yona ke hore re ke re tsamaye leetong la ho se hlalosa ha kgutshwane, haholoholo ka mantswe a reng re tadimile. Ha ke tsebe na lentswe lena ho tadima le ka tlela mobuhi ka ditlhaloso difeng tse fapaneng. Empa tseo ke nang le tsona tse mmalwa. Tlhalosong ya pele o ka e shebang, hangata re tadimi ebe wa bona ka leihlo, mme ba bang e tla re ha ba beha mantsweng a Sesotho a sekgowa ba tla re it's a literal kapa physical side, ho bona ka leihlo lena la nama. Ebe ka lehlakoreng le leng hape ho na le motho a tlang ho tadima, mme a e tshwantshise hoja le ho bona dintho ka mohopolo wa kelello. O bona diketsahalo empa o di bona ka mohopolo ono wa kelello. Ha ele ka lehlakoreng le leng motho e mong yena o a ke a tadime, mme a be a re taba ena ke tadimme ka leihlo la semoya, mme ke tshoha qetello yena mohlomong e ka ba tjena kapa ya ba tjena. Ha e mong yena ka lehlakoreng le leng tabeng ya ho tadima e tla kelellong ya hae seo a se tadimileng e ka ba mohlomong eng kapa eng, ke ho tadima mohlomong ho nka malebela ho tswa ho ona. Ka mantswe a mang, ke tlisa taba ena haufinyana hore ya tadimang ho nka malebela o tshwana le ngwana a holang e re ha a botswa monna o hola o tadima, kapo e re ha o sheba mang o utlwe ka ho ka tshwana le yena. Ke tsela eo re ka ra relate-ang kapa re ka ra ipapisang le lentswe lena ho tadima. Empa sehloho sa rona se totobetse hore ha re tadime fela empa re tadima ho Jesu. Mme ka mantswe ana le mobuhi ya ratehang, ke santsane ke le ntlhaneng tjena, ke rata hore o hlonnong ke motjha o utlwang eka wena o a o tshwanela. Hana ha o tadimile ho Jesu, o tadima ka tadimo e feng na? Jwalo ka ha ke se ke di behile le mekgwa eo e mengata eo re ka hlalosang lentswe lena ho tadima ka lona. Empa hore re tle re le nolofatse, re le etse le bobebe, re ka re hape ho sheba, re shebile e le hore jwalo ka ha ke tshilo rona le batho ba tla re ke bona ka leihlo la moya, ha e mong yena a bona ka lenama. E le hore hona le ntho tsena tse ke re ha o tadimile ya ba wa e bona,
ha ka lehlakoreng le leng ho na le mona mo e tla ha o tadimile ebe le ha o tadimile jwale ha o bone ntho ena o e shebileng ka mahlo, empa o na le setshwantsho se seholo sa yona kelellong ya hao hore ntho ena e kaba e tjena kapa e tla qetella tjena na. E le hore ke ne ke leka hore ke tlisa sehloho sena hore kaofela ha rona e mong le mong a tla enkele motjha o a ka utlwang o le molemo hore re tle re fihle qetellong ya leeto lena la thuto ena ha mmoho. Mme ke rata hore ke tle ke kena le lona bana beso hore ke le bolelleng hore ha o sheba Bebeleng e leng bukeng e halalelang eo re bileng re ipapisitseng ka yona haholoholo, ho tloha bukeng ya dibuka, buka ya Numere, ha o so sheba kgaolo ya 21, ho tloha ka temana ya 8 ho isa temaneng ya 9, o so fumana moo bana ba Baiseraele ba nongwa ke dinoha. Ha ba nongwa ke dinoha ba ya shwa. Nakong eo ba shwang, Modimo o fana ka taelo ya hore Moshe a ahe noa ya koporo a e hlome thupeng ho ja e ka sefapano. Mme taelo e kgolo ke hore mang le mang ya tlang ho tadima noa ena ya koporo ha a longwe ke noa kapa ebile a shwele, ha ka tadimisa kapa a tadimiswa sefapanong mole, o tla boela a phele. Ke taba ya bohlokwa hakakang eo re e fumanang ka papisong ya Bebele. Ha karolong e nngwe bana beso, ke rata hore ke tle ke itotobatse mono ho tadimeng hona. Ba ne ba sa tadime fela, ba ne ba tadima mme ba phela. Ba ne ba sa tadime noha mme ba tshwana le noha eo ba e tadimileng, empa ba ne ba tadima sefapanong mole ba fumana bophelo. Ka hobane sefapanong ke moo re fumanang bophelo nna le wena. Ke kgola ke tle ke etse potso e kgutshwanenyana hore haeba o longwe ke dinoha tsa bophelo bona bo re bo phelang, ebe wena o ye o tadime ho mang? Ba bangata ba rona e re ha di re lomme ebe re qetella re tadime ho metswalle ba re fa dikeletso tse re dielang. Ha ba bang ba rona re tshwana le Tafita ya reng ha ba bang ba itshepela makariki ya bona, rona re tshepa ho Jehova Modimo wa rona. Ebile o sebedisa mantswe a bohlokwa hore rona re hopola le bitso la Jesu Modimo wa rona. E le ka mantswe a le a mang, re hopola e le hobane lekgetlo la pele o kile nna etsa, ebile re tseba hore le lekgetlong la bobedi a ka nna etsa. Ka hoo ke fana ka qholotso hore ebang o ka longwa ke noa ya bophelo bofe kapa bofe bo bo phelang, e ka ba ntlheng ya dikamano, ntlheng ya ditjhelete le kgodisong ya bana ba hao, o tadime ho Jesu sefapanong, hobane moo sefapanong bophelo bo teng. Ha o sheba ntlha ya bobedi hape ka Bebeleng e ntseng e tshwana le yona taba eo re buang ka ho tadima, Moapostola Paulos o se a bua lengolong la Makorinte lengolo la 2 kgaolong ya 3 temaneng ya 18, o se a re ka ho tadima re a fetoha. Mme Paulos o re ha re tadimile jwalo re fetoha setshwantshong sa Modimo ka mora wa hae Jesu Kriste. O re fetoha setshwantshong se le seng le yena. E lo ka mantswe ana le a mang, dintlha tse pedi tsena tseo ke qeta ho ditlotsa ka Bebeleng di re bontsha ntho e amanang le sehloho sa rona ka ho kgetholoha. Ha re tadimile ho Jesu re fetoha seo Jesu a leng sona. Jwalo ka ha ke tjhulo hore itse ha ba tadimile noha e neng e hlongwe thupeng, ba ne ba phela. Mme sena se phela se phethahala hape le testamenteng e ntjha. Jesu ke yena ya hlongwang thupeng, mme nna le wena ngwaneso letsatsing lena ha re tadima sefapanong re ntse re boela re phela ho Jesu Kriste. Ka tsela e tshwanang ke ho Paulos ya reng empa ha re tadimile ho Jesu re fetoha setshwantshong mme re tshwana le yena. Sehloho sa rona se ntse se re shebile ho Jesu, mme Paulos mono temaneng hore e le yena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. Empa bana beso ke rata hore re tle re se tshware sehloho sena sa rona, re tle re ke re tobaketse tabang ena haholo. Hantle taba ya temana ya mantlha eo e hatellang ka ho sheba mo ho Jesu ke eng seo re ka ra se shebang ho Jesu, mme mohlomong ga nka lefupu le hoja monate o sa phuthelwe ka kobo, empa mona re ka nka monate o re ka ra o phuthellang bakeng sa maphelo a rona. Ha o sheba temaneng eo re e badileng moo, e hlahisitse dintlha tse latelang. Ntlha ya pele, Bebele e re tadima ho Jesu. Ho tadima ha rona ho Jesu ke hore re batla ho lahla se re imelang leetong lena la bophelo. Re tadima ho Jesu ngwaneso hore tsohle tse re imelang leetong lena la bophelo, leetong lena la boKreste le la mosebetsi kapa la eng kapa eng, re tle re di lahle di seke tsa re sitisa ya eba morwalo leetong la bophelo. Ka mantswe ana le a mang,
thoto ya rona e be ya motintinyane. Ha o sheba ntlha ya bobedi eo re buang ka yona moo, ha Paulos ya bua hore re tadima ho Jesu e le hore re tle re lahle le sebe sena se re tshwasang. Hangata bana beso leetong lena la bophelo ho na le sebe se re tshwasang, leetong lena leo re kenang ho lona la bokreste. Mang le mang boikgutsong ba hae ho na le sebe se mo hatelletseng se bileng se re sitisang dikamanong tse phethahetseng le morena wa rona Jesu Kreste. Mme Paulos tsatsing lena wa re hopotsa o re ha re shebile ho Jesu re ka di lahla dibe tseo. Jesu Kreste ka tsela e tshwanang o ne a kene leetong leo a sena taba ya tsona kelellong ya hae. Ntlha ya boraro eo re buang ka yona o re ha re shebile ho Jesu re elellwa hore re lekane ho matha ka sebete. Mina thokore ke tsamaya ka sebete, Jesu a le haufi le nna. Bana beso ke rata ho le bolella hore nna le wena ha re kake ra tsamaya kapa ra matha ka sebete leetong la bokreste ha fela Jesu a se pela rona. Ka tsela e tshwanang le yena Jesu Kreste o ne a etsa tsohle e le hobane ntate a ne a dula le pela hae. Ha ne a fepa batho o ne a ba rapela a ba rapella a bila isa tlotla lebitsong la ntatae a le mahodimong. Ke ka hoo nna le wena ke rata hore ke tle ke o tiisetse hore re ka matha ka sebete ha fela Jesu a le pela rona. Mme ntlha ya bone eo ke ratang ho e tlisa tlhokomelong ya rona hore na ke eng e kanakana eo re ka ra e tadimang ho Jesu Kreste. Ho tle kgopolong ya rona hore re tadima e le ho ithuta ho mamella. Leeto la bophelo ha le hloke fela dilehe di hlopha mamina. Leeto la bophelo le hloka banna le basadi ba itisitseng matheka, ba mathang, ba shebile mo leeto le fellang teng ho feta diqholotso tse ka tswang leetong. Jesu Kreste o mathile leeto lena ka mamello e tshabehang. O le mathile ana le bo Judase lehlakoreng la hae, ana le bo Petrose ba neng ba bile ba le lehlakoreng la hae. Ke rata hore ke bo qholotse ka nako tse ding bophelong bona bo re bo phelang e ka sitana o mathe ka mamello hore o tsebe ho sebetsana le bo Petrose le bo Judase ba dinako tsa hae. Ka nako nngwe re nyahlatsa ka pelenyana ho bo Petrose le bo Judase ba dinako tsa rona e le hobane re sena mamello. Jesu o le mathile leeto ho fihlelletse a bile a ya sefapanong ka mamello e tshabehileng. Ke rata ho bolella ngwaneso ha ntse re araba potso hore na ha ntse re shebang ho Jesu re sheba mamello ya hae, mme mamello eo a bileng le yona e kebe mamello ye re nna le wena ebe mamello e re bang le yona. Jwalo ka ha Paulos a se a thule hore ka ho sheba re fetoha setshwantshong le Modimo ka mora wa hae Jesu Kreste. Ha re sheba ntlha ya bohlano ile ho qetela e ntseng ya arabela potso ena e re hore na re tadimang hantle ho Jesu. Karabo e se re ho mathela moqhaka. Jesu Kreste o ne a sa mathe fela e le hobane e le nthwane le empa o ne a matha ho ena le moqhaka ka qetellong. Mme ha o bala temane re ba dileng kgaolong ya bobedi bukeng ya Bahebero mo chapter 12 Paulos o re moqhaka ona ke thabo yeo Jesu a e behetsweng e leng thabo bana beso ya ho dula letsohong le letona la torono ya ntate ya mahodimong. Bana beso ke rata ho le tiisetsa hore haeba re ka matha leetong la bophelo re shebile ho Jesu re ka nka dimelo tsena tse mmalwa tseo re qetang ho bua ka tsona. Ho matha re mathela moqhaka. Ke ka makgetlo a makae o lwana dintwa tse senang moqhaka ka qetellong? O kile wa ipotsa hore na ha o dula o lwana tjena ebe qetellong ya letsatsi o tholang o le motho? Ke rata ho qholotsa ngwaneso hore ha se dintwa kaofela bophelong tse o tlamehileng ho di lwane. Tse ding tsa tsona o lekane o di tlohele hobane ha di boemong ba hore o ka di lwana. Ha e sena moqhaka a ko e tlohele. Ha se bokwala empa ke bohlale. Jwalo ka ha Mosotho a re ha bo boi ha o lui empa ha bo mohale ho phelwa ka mamina. Ke rata ho bolella hore ha se dintwa tsohle tseo lekaneng ho di lwane. Ke dintwa fela tse nang le moqhaka tseo lekaneng ho di lwana. Mme ha o di lwana o di lwane ho ba mohale hore o tle o hlohe.
tse ding ha o di lwana o tlo wananele hore ka matsatsi a mang e tla ba o ya boi, empa o tsebe botebong ba pelo ya hao o mohale hobane o kgetha dintwa tseo o kang ho di lwana. Ha se dintwa tsohle tseo re lekaneng ho kena ho tsona, ke tse mmalwa tse nang le moqhaka qetellong ya letsatsi. Ke rata hore ke nne ke tswele pele le wena leetong bana beso hore Jesu Kriste o ne a sa mathe fela jwalo ka ditjhulo, o ne a mathela thabo eo a e beetsweng. Jwalo ka ditjhulo Bebele e re ho dula letsohong le letona la torone ya Ntate ya Mahodimong. Bana beso, ke rata hore ke re tsepamise hlooho tsa rona tabeng ena ya ho mathela thabo. Ka nako e nngwe ntho ho thweng ke thabo ha se ntho ka wa e tshwarang ka matsoho wa re ke ena ke e fumane thabo. Batho ba bang ba e ba sebetse selemo ho pota, e re mafelo a selemo ba be ba intsha le malapa a bona ba re ba lo ithabisa. Bomadimabe ha ba kgutla ho ithabiseng ha bona, matshwenyeho e ka re hoja a ntse a ba emetse. Empa ke rata ho le bolella hore thabo ha se ntho mang le mang a ka e ruang ka ntle le hore re ka e rua ha re kile ra ba le maiphihlelo le Morena Jesu Kreste. Ha re ka ke ra ba le maiphihlelo le yena ka ntle le hore re ke re shebe ho yena. Ke rata hore ke tle ke le bolelle bana beso hore Bebele e totobetse hore thabo ha se ntho e bonwang, empa ya nang le thabo pelong ya hae o ya ikutlwa. Mme thabo eo Jesu Kriste a neng a e beetswe ke ya ho dula letsohong le letona la torone ya Ntate ya Mahodimong. Thabo ha e bonahale, empa thabo ke ntho eo Jesu ho neng ho le molemo ho e mathela leetong la hae la bosebeletsi lefatsheng ka dilemo tseo a di phetseng lefatsheng. Ha bala Bebele bukeng lengolong la 2 la Bakorinte kgaolong ya 4 o bala temaneng hape ya 18, Paulos o bua ka thabo, mme ha o bua ka yena o bua ka mantswe anana. O re bana beso re beetswe thabo. Thabo ena ha se ntho e bonwang, empa temaneng mona ha totobala ha bua taba tsa hae ho Phutho ya Bakorinte o re empa re kgutlela lentsweng la sehloho sa rona o re empa re tadime tse sa bonweng, o re re tadime tse sa bonahaleng, o re re tadime tse sa shebeheng. Moapostola Paulos o re hobane tse bonwang ke tsa mehla ena fela. Ebe ha tswela pele Paulos o re empa bana beso tsena tse sa bonahaleng ha di ka ke tsa eba le mehla ya ho fela. E lo ka mantswe ana a mang re na le ntho tse pedi tseo re ka rarang re ke re di shebe. Ho na le tse bonwang tseo re reng ke tsa nakwana, ho na le tse sa bonweng tse re reng ke tsa ka ho sa feleng. Ke rata ho botsa ngwaneso, ebe hangata ha o sheba o bona difeng na? Ha o shebile ho Jesu ebe wena o ye o shebe o bona difeng? Ba bangata ba bona ka mo sheba re bona eka ho ja maru a lefatshe a ka re etsa re halalela ho feta. Ba bangata ha re mo sheba re utlwe ka ho hoja a ka ba iponahatsa ka tsela e nngwe a re nesetse kgauta ona le pula ena. Empa ba bang ha re mo sheba ebe re itsheba re tswa kae, re be re ipone na hore na re se re le ho kae, ebe re Morena re tla tadima ka mehla yohle le ha re sa bone, hobane ke a bona hore moo re tlositseng teng ho na le tema e bulehileng. Mme ha re tswela pele re bua ka karolo e nngwe, ke rata hore ke tle ke le arabe hore bana beso ha hona ntho e molemo eo re ka ra e mathelang kapa eo re ka ra mathang ka ntle le re mathe re shebile ho Jesu. Mme ha re matha re shebile ho Jesu, nna le wena ngwaneso ke rapella hore re ke re mathe re shebile thabo, e leng yona ntho eo e sa bonweng. Thabo eo e leng ya ho dula letsohong le letona la torone ya Ntate ya Mahodimong. Ka letsatsi le leng nna le wena re tla fuwa monyetla oo. Ke rata hore ke phethela ngwaneso ke tle ke o qholotse ha ke iqholotsa, ke tle ke o bolelle lentswe kapa mantswe a fokolang. Ke hodile ke mokana Dafita wa bolela
o re ha ke soka ke bona ya lokileng a tuba le ha ile ka mohla a le mong, o re le ha ile ditlolo tsa hae di kopa mahobe ditafoleng. Ebe ha tswela pele mono Dafita o tla re hobane Jehova o hlonolofatsa bao o ba ratang, o bile o re o fa bao o ba ratang ba ithoballetse. Ba mo ratang bana beso, ke rata ho le tiisetsa hore ke ba mathang leetong la bophelo ba shebile ho Jesu Kreste, ke ba mathang leetong la bophelo ba tadimile ho Jesu Kreste, ke ba mathang leetong la bophelo ba lahlile tsohle tse ka ba imelang ho matha leeto lena ho sena tse ba sitisang, ke bohle ba kenang leetong lena la bokreste ba lahla dibe tsohle tse ba tshwasetseng. Jwalo ka ha lengolo fela le tjho hore re lahleleng ditshito tsohle tsa rona ho ona, hobane wa re hlokomela. Ka mantswe ana le a mang, ha re kake ra ipolela dibi ho mang le mang ka ntle le hore re shebe ho Jesu Kreste. Hona moo sefapanong moo dibe tsa rona nna le wena di ka mo tshwarela. Haeba o tshwaretse sa leshodu metsotsong ya ho qetela le timela, a ka sitwa ke eng wena a santsane o neile bophelo? O seke wa tshoswa ke sebe sa hao, o tshoswe ke ha o sitwa ho tadima ho ya hletseng dibe tsa rona sefapanong. Ha ke qetella bana beso, ke rata hore ke tle ke le hopotse ho ya ka mantswe a Mmina Thoko o bua kapo a ngola ka pina e bobebe. O araba potso eo re kwalang ka yona hore hantlentle re tadima kapa re sheba ha maemo a le jwang ho Jesu Kreste. Mme Mmina Thoko o ngola ka mantswe ana na, o re ha bohloko o kena, o re sheba ho Jesu. O re ha bohloko bo bile bo tuba bo etsa lekgoba, o re fela sheba ho Jesu. Mmina Thoko re ha o shebile ho Jesu o tla hlokomela hore sefapanong seo sa kgolokgotha ke sediba sa matshediso. Hangata ha re ya matshedisong haeba hona le lelapa le lahlehetsweng le shelletsweng ke baratuwa ka bona. Re ya matshedisong haeba hona le motho e bang o kgibetse ka eng kapa eng a neng a batla ho e fihlela, ebe re a tshedisa. Jwale Mmina Thoko mona o re moo sefapanong ke sediba sa matshediso. Ha ke tsebe ebe mmohi ke eng eo o hlokang ho tshediswa ka yona tsatsing lena, yeo karolong eo ya bophelo ba hao ke lakatsang hore ke ko qholotse. Ako o shebe ho Jesu. Haeba mohlomong o lekile bo makgareng gwa ba hlolehile, ako shebe ho Jesu. Haeba o lekile le ho baruti ba hao ka dioli tse rapelletsweng, ako o leke ho Jesu. Haeba o lekile mohlomong le ho rapellwe ke baena, wa bona ekare ba ntse ba o eka, ke rata ho tiisetsa ka jeno lena, ako o tadime ho Jesu, hobane sefapanong sa kgolokgotha ke sedibeng sa matshediso. Mme Mmina Thoko ha qetella mantswe a pina hae o re ke sediba sa matshediso, hobane mookamedi ya rena ke mookamedi ya renang, hobane leetong la hae la bophelo o ne a shebile thabo e le ntho e sa bonweng. Ke rata hore ke tle ke o tiisetse haeba o ntso o boha tshebeletso ena mme wa mpona, ke rata ho tiisetsa hore e ka ba hosaneng ka itshwella ya ba ke phetho ka nna. Ke rata ho tiisetsa hore ha o ntso o bona moratuwa wa hao a ka shwa neng kapa eng, haeba ke koloi ya hao e ka senyeha neng kapa neng, empa Jesu Kreste ya sa bonweng bana beso ke eo e le horeng ha nna le wena noa ya lefu e re lomme. Haeba re lomme e ba re tadima sefapanong, re ka boetse ra phela hape. Mme ke rata ho tiisetsa ngwaneso tsatsing lena hore ke mookamedi ya rena ya dutseng letsong le letona la torono ya Ntate ya mahodimong. Mme Bebele e re o tseba seo re se hlokang bana beso. Ha hona se seng ntle le dikamano tse phethahetseng le yena, ha hona se seng ntle le hore a tla re lokolle sebeng sena seo e saleng re wela ho sona e sale ho tloha hoeng ha nkgona rona le ntatamola rona a Tamalefa. Mme ke rata ho le tiisetsa baratuwa moreneng ka jeno lena hore re ka sheba ho Jesu mme ra phela. Nonyana e teng eo ke e ratang ka lebitso ho thwe ke Ntshu, ba e tsebang ba re e ka phela dilemo mohlomong le ho feta tse 70. Monate wa Ntshu ke hore e ikgethile ka dintho tse ngata.
empa ntho e le nngwe eo ke nang le thahasello ho yona ka yona ke hore mokgwa yona ha e je dibodu ebile e a itsomela ko ka mantsana le mang le selatsa ha e seje e ja fela seo ipolahetseng sona le sengwathwana sa maobane ha e seje e seja fela ha e tsomme e fumane ka tsatsing yona lena menonyana ntsu e re ka nako e nngwe ho seleng ha yona ebe e tla kgahlana le noha jwale ha e kgahla le noha ebe noha e ka e hlola ha di le fatshe mona empa ebe ntsu ka maqiti le masene a yona e tla phamola noha ka dinala tsa yona tse ntjhotjho ebe jwale e a fofa e fofela hodimo ka noha e ebe ha e le sepakapakeng mane batho ba ithutileng ka tsa sepakapaka ba ananela hore noha e keke ya hema moo empa ntsu e hema hantle hobane ebile e fofela le hodimodimo ha hodima maru ebe noha e tla fellwa ke moya mo e fellwang ke moya ebe e sitwa le ho ba le matla ha e fellwa ke matla ntsu e tla lokolla dinala tsa yona ebe noha ena e a tsuballa le pele e ratla bana fatshe ntsu e tla e phamola hape ka dinala e fofele hape le yona sebakeng ebe ha e tswella ke matla hape e leselle ebe ha e ka re tla ratlana e nke hape e phahame ka yona e fofe e pheta ketsahalo ena ka makgatlo a mangata ho fihlelletse noha e se bile lahlile boemo ba yona ka ntho e re ka reng ke balance ka mantswe a sekgowa ebe ha o qeta ho etsahala jwalo ebe ntsu e tla nka noha e tshwanang e lo dula hlogong ya selomo ka yona jwale e ntano ho itsirinkolollaka e ja dikahare e so e bolae but e ja hobane e fedile matla ke rata ho le bolella bana beso hore ketsahalo ena ya ntsu ke ketsahalo e nna le wena re ka e etsang haeba dinoha tsa bophelo tseo re batlang ho di tsietsa di bonahala di re hlola nna le wena re ka nkela dinoha tsa rona sebakeng moo ho renang morena modimo fela mme ke ka thapelo re ka ra etsang sena mme taba e ntle ya ntsu ke hore ha o ka etsahala ka phoso ya banoha ya e loma e na le mokgwa wa ho iphodisa ditsebi di re ha e se le nngwe mme phefo ya noha e se e kene e tla fofa e lo dula selomong mo e lengwe hape mme mo e tla korela hore ha letsatsi le tjhaba hoseng le tjhabele e tla tadima letsatsi lena nang ho tloha le tjhabile ho fihlelletse le bile le bohareng ba lehodimo ebe ha e shabile letsatsing mona ntsu ka mahlo a yona e tla bentse e ntsha dikgapha jwalo ka ha nna le wena re tseba hore mahlasedi a letsatsi a bohale a tjhotjhobetsa ha fihla mahlong mme e tla re ha ntsu e tadimile ebe e ntse e lepellisa menyepetsi ya yona ho fihla nakong eo e ntseng e fola ke ketsahalo ena na mme ntho e ke e ratang ya ho fetisisa ke taba ya hore ha ona mohlang e lebalang ho sheba ha letsatsi le tjhaba hobane ke moo pholo ya yona e leng hona teng ke ntse ke kgutla ke re ngwaneso haeba o lengwe ke noha ya bophelo lenyalong la hao ha se pelehetso ntho eo e re shebile ho Jesu moqadi le mophethi wa tumelo ya rona ke a tseba leetong la bophelo dinoha tse ka bang dulumme leetong la hao e ka nna yaba ke hobane o sa ka wa lahla karolo ya dintho tsane tse etsang hore re shebe ho Jesu sebesane se re tshwasang ke a tseba mohlomong haeba le wena yo lumme ka hara taba ya tshebediso ya ditjhelete tsa hao e ka nna ba o hlokile ho sheba ho Jesu mme ke rata ho bolella hore o le rato hakakang morena Jesu ya re hopotsang hore ha re ka ra sheba ho yena le ditaba re ka di lokisa mmoho le yena ebe ke karolo e feng ngwaneso ya o thapelong ha re tla ho kwala pelong ya hao o re mohlanka wa modimo o mpe merapelong ke tle ke kgone ho tadima Jesu ho sa tsotellehe dinoha tse nleng tsa ntoma jwalo ka ntsu ke labalabele pholo ya ka ke shebe letsatsi la mora wa ho loka e leng Jesu Kriste
Re tadimile ho Jesu bana beso, e leng yena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. Bebele e re ya ileng a matha a shebile mpho ya thabo eo a e behetsweng, e leng ya ho dula letsong le letona la torono ya Ntate ya Mahodimong. Bana beso, le nna le wena re fuwa monyetla ka yena Jesu Kreste ho ya ba le kabelo ya ho ba marena a lehodimo, ho dula toroneng letsong le letona la Ntate ya Mahodimo. Ebe o ka rata ho ba le kabelo nakong ena? A ke re shebe ho Jesu ha mmoho le wena ka thapelo. Ao morena Modimo ya mosaya mohao, wena ya re shebe ho wena o sa re jwetse na ka mofuta ofeng. Ba bang morena re shebile ka leihlo la nama, ga se tlo kgodiseha ra ba ra wela, ya ba ke mo re lengweng ke dinoha. Ba bang re ile ra sheba ka leihlo la semoya, ya re ha dintho di sa tsamaye ka ditebello tsa rona, ya ba ke mo re lengweng ke dinoha. Ba bang morena re ne re shebile ho re tle ke re iphumane re nkile dimelo kapa re aile ka ditshiba, empa ya ra re hloleha, ya ba ke mo re lengweng ke dinoha. Empa morena re lo lengweng ke dinoha tsena tse re lommeng, re thuse lefu leno wa le sileng mading a rona, hore le ntle seke la hatella hore ha re sheba ho wena ebe re sita ho phela. Re rata ho sheba ka tumelo morena, ha ka ra bona tse bonwang ho wena, re tle re be le hlonolo. Empa le teng morena ha re shebile, eba ha hona seo re se bonang ka leihlo la nama, o re fe shebo ya bona ka leihlo la moya morena, tshepiso e ntle ya ho kgutla ka mangwa lehodimo, ho re nkela lehodimong le hore re tle re dule letsong le letona la torono ya hao Ntate. Re thuse ho sheba ka diqanta tse fapaneng tsa maphelo a rona. Ba bang re rata ho sheba morena ka mekgwa ya tshebediso ya ditjhelete tsa rona, le hore re tle re hopole karolong ya 10 le dikabelo. Ha ba bang morena re rata ho sheba dikarolong tsa malapa a rona, hore re tle re shebe re tadime ho Jesu, re tle re be malapa a dulang ha mmoho, a rapelang ha mmoho, a bileng a thabileng. Ha ba bang morena re rata ho tadima ka maeto a rona a mesebetsi le dikolo, hore morena re rata ho atleha le ho ona, mme re rata hore re tle re shebe e le hobane re shebile ho wena re ka bua tse molemo. Re ame ka ho fapana ka ditlhoko tsa rona, hore fe tjhadimo e ntjha ka lebaka la lebitso le matla la morao Jesu Kreste morena. Amen. Ha ba bui ba ratehang, ke lebohe tshebeletsong ena Modimo a le hlohonolofatse. Amen, amen. Ruri mohlanka morena, re leboha Ntate Modimo haholo ka tsela eo a o sebedisitseng ka yona, mme re tshepa hore bohle re utlwile, re kgotsetse molemo tseo lehodimo le neng le re hlophetse tsona. Mme jwalo ka ha o so boletse ntate, re leboha Ntate Modimo haholo ke hona.